Snăn Jrai New Free, lŏm kơ čih čang, ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn dua ayŏng adơi anai čang hmâo tơlơi rơtlê biă kơ tơlơi bruă Y Thông ñu ngă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui si kâo ƀuh, hlăm thông tin ñu čih đĭ hlăm trang mạng. Tơdah ih tui duah kơčŏh hlăm Google anŭn ih laĭ anŭn Thứ trưởng Y Thông. Mơdah tiểu sử ñu, tui si kâo ƀuh anŭn ngày 11 tháng 11 năm 1966, thŭn kiêng ñu. Ƀuôn Keng, xã Ea Bar, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Snăn ñu čih tơ anai ñu pia anŭn ông Y Thông làm nhiệm vụ chỉ huy trưởng ban chỉ huy quân sự Ủy ban Nhân dân, dân tộc. Ủy ban dân tộc. Ông ñu pia cũng giúp Bộ trưởng chủ nhiệm tham mưu về mặt nội dung, quy trình, trình tự, thủ tục, hồ sơ liên quan đến giải quyết công việc do vụ pháp chế trình. Tơ anai ñu čih anŭn, Thứ trưởng, Phó chủ nhiệm Y Thông trực tiếp phụ trách các đơn vị thanh tra Ủy ban Nhân dân, Ủy ban dân tộc, vụ hợp tác quốc tế, nhà khách dân tộc, chỉ đạo theo đội công tác dân tộc ở các tỉnh: một, Quảng Nam, hai, Quảng Ngãi, ba, Bình Định, bốn, Phú Yên, năm, Khánh Hòa, sáu, Kon Tum, bảy, Gia Lai, tám, Đắk Lắk, chín, Đắk Nông, 10, Lâm Đồng. Snăn ñu brơi kơ tăng mơ̆ ih biă, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brơi Y Thông ñu pia quản lý hlăm anŭn 10 tỉnh, 10 tỉnh. Ñu pia kơ, ñu pia dân tộc thiểu số ta vùng Tây Nguyên anŭn. Ƀiădah ih ƀuh mơ̆, mơ̆ hing mơ̆ ih dŏ ƀơi ƀuôn sang phun dô Y Thông vận động ñu pia xây cơ sở hạ tầng cầu cống, bệnh viện, nhà trường, mơdah anŭn anŏ vui chơi giải trí, anăk Đêga xóa đói giảm nghèo. Brơi Y Thông ngă ih ƀuh mơ̆. Ƀiă lĕ sa tỉnh anai, ƀuh, djŏp ba tỉnh yơh, kâo tlăng thâo ƀuh anăk Jrai ƀe ta lĕ, lĕ Yuan čăp dưm brơi. Mơ̆ lĕ yua sa dưm brơi, ngă brơi lan, thâo ngă brơi công ty, thâo ngă brơi anai dih thâo mơ̆. Tơlơi đaŏ anai tŭ prai tam, ƀuh mơ̆ lĕ brơi Y Thông ngă bruă anai, mơ̆ lĕ nao. Anai ƀuh anai, thực tế anai, 10 tỉnh anai, ih ƀuh, lŏn ala anăk Đêga ta anai. Ih ƀuh kơ anai, ƀuh tơčŏk pih lĕ kơ ƀuh anai. Ih ƀuh 10 tỉnh anai, djŏp kơ lĕ. Truh ƀơi Lâm Đồng anai. Mơ̆ng anŏ Quảng Ngãi. Quảng Nam. Quảng Nam tui anŭn. Truh ƀơi Lâm Đồng, ih ƀuh 10 tỉnh pih tih. Rĕ anai anai ngă. Lŏn ala djŏp, lŏn ala ƀing ngă ta čơngeo thâo klă. Ñu 10 tỉnh nhá. Pơčah mơ̆ ih tỉnh anŭn ta ih tỉnh ñu dŏ. Kơ tỉnh Gia Lai kơ. Tỉnh Gia Lai. Anai ñu tỉnh Gia Lai tơgŭ klin Kon Tum. Lah. Snăn ih ƀuh mơ̆ mơ̆ng thŭn ih dŏ mơ̆ng ƀuôn plei, ƀuôn ih anŭn, xã Chư Kôm anŭn. Huyện gần Krông Pa. Huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai anŭn. Hlăm Gia Lai anai ih dŏ, ih ƀuh mơ̆ Y Thông vận động ñu pia anŭn. Vận động kơ tơlơi ñu pia anŭn, ru. Mơdah anŭn xóa đói giảm nghèo, mơdah anŭn, ñu pia anŭn chuyển đổi cây trồng vật nuôi, đa anŭn ñu mơ̆, ñu pia là lớp học anai dih ƀuh mơ̆. Ƀuh mơ̆. Tơm kăn tơm mơ̆ lơi. Anŭn dua ayŏng adơi anai čang tơlơi ih ƀuh biă, čang ih ƀuh. Tơña hlăm čih čang ƀuôn sang drơi. Tơlơi hơdip ti ala dăp ngư Tây Nguyên hlăm anŭn Y Thông pô djă akŏ hlăm 10 tỉnh, tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Snăn ih gao ih ƀuh tơlơi mơ̆ hưn dah anai, kâo tŭm đăng laih hlăm Facebook kâo, kâo ka ƀuh Y Thông ñu mơ̆ xây dựng cơ sở hạ tầng, cầu cống, bệnh viện. Laih anŭn ru ƀuôn sang drơi wơ̆t kơ rơlan lăm sĕ mơ̆. Ƀiădah phung ñu tơ anăp ƀuôn sang ñu msĕ si sa čô mơ̆ tŭm hrăm hră mơar, Yuan pia trình độ văn hóa. Ƀiădah tơ anăp kơnuk kơna Cộng sản MNC, ñu sa čô mơnuih mluk đôč kơ ta. Đó là. Arăng čăp dưm đôč. Arăng prŏng anŭn lŏ čim keh lĕ arăng đôč. Ñu mŭt tơ anŭn kah ñu thâo anŭn pơni ƀơi anŭn ñu ngă anăk plei pla mơnuih ƀuôn sang. Ñu ƀu mă hlơi ah, ñu pô anŭn, pô ñu brơi Thông anai, ñu git gai anŭn, đào tạo brơi. Snăn drơi ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ta lĕ wơ̆t. Yua lĕ sa kơ anŏ wơ̆t kơ Thông anai, Thông lĕ đu tui kơ anŏ, kơ ñu hơi cộng sản ñu hlâo. Kơ ñu plư ƀing đaŏ anŭn. Ƀơi anai ñu lĕ plư ƀing đaŏ. Đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn. Kâo ña anai. Yua ayŏng adơi kâo ña mă ju anai. Ña mă ju, kơ ña ƀing ta lăng hlăm mă hiăp anai. Tơ sa čô mơnuih ñu čang mă mơnŭ tlê. Ñu mă hăng găt. Hăng găt ñu ngă. Ñu ngă čeng đa, đa ñu ngă čơđong, ngă ƀơi, ngă nŏ kruă. Anŭn ñu plư, ñu plư mơnŭ, nao plư wơ̆t thêm mơnŭ nao lah. Ñu čang mă mơnŭ, ñu mă mơnŭ mơ̆n ñu plư ñu mơ̆n. Lah. Pơ ñu čang mă prŏk, ñu mă prŏk mơ̆n. Ñu mă prŏk mơ̆n. Anŭn mơ̆n anai. Yuan čang djai anăk Đêga ala dăp ngư Tây Nguyên rai, hlơi ñu brơi ñu brơi. Y Thông. Lah. Lê Lan Lâm. Lah. Y Lương, lĕ Y Thiếp, lu pô mơkăn. Dŏ ti địa bàn. Sĕ si ƀôn ih. Ƀôn ih, ih anŭn sa čar kơ mơ̆n, hlơi pô ñu brơi mă prăk. Nah. Nah. Yuan anŭn yơh ayŏng amai adơi, ñu čang plư mă mơnŭ, ñu brơi mơnŭ. Ñu čang mă prŏk, mă prŏk, sa anai Thông tơ anai ñu hrơi 29, truh kơ hrơi 30, mlan 11 thŭn 2023. Hăm dih anŭn. Ñu laĭ ñu vừa qua để pia hăm dih anŭn phiên rà soát. Nhà nước ta bỏ mọi hình thức kỳ thị chủng tộc. Snăn yơh, tui si drơi hmư̆ kơ pŏk ƀiă brơi ayŏng adơi drơi hmư̆ kơ tơlơi Y Thông ñu laĭ anai. Kơ mă, kơ prŏng mĕ brơi ayŏng adơi hmư̆. Một vấn đề nan giải về bản sắc, người bản địa và dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên. Tôi xin lỗi người bản địa chúng ta. Tôi nói chúng tôi không sử dụng từ người bản địa, chúng tôi sử dụng từ dân tộc thiểu số, đó là chính quyền Hà Nội đang sau, tôi nói theo ý muốn của họ mà thôi. Sĭ mơ̆, ñu laĭ. Theo ý muốn của Hà Nội thôi, ñu laĭ. Ñu laĭ xin lỗi người dân tộc bản địa. Ñu mơ̆ dùng cái từ ngữ ñu ƀĕ người dân tộc bản địa ƀĕ ñu dùng cái từ ngữ người dân tộc thiểu số. Bởi vì ñu čang laĭ anŭn Yuan là đa số, ñu laĭ thiểu số, thiếu văn hóa, thiếu trình độ, thiếu dân số, anŏ mơnuih Yuan ñu đa số. Ƀiădah tuy rằng drơi ƀuh thiểu số, nhưng cái vùng lĩnh vực Tây Nguyên, khu vực Tây Nguyên drơi yơh phŭn lăn. Tui si ih ƀuh anŭn, ih lâo kơ thŭn 1975, anăk Đêga drơi hơdip mơda, kơyâo pơtâo yŭ ia kan reng. Mơ̆ng Mi trŭn rai anŭn, čang jing anăk Đêga drơi prăng tơdăm anŭn, ƀiădah mơ̆ng ngày mùng 10 ñu laĭ, tháng 3 năm 1975 anŭn. Kơnuk kơna trŭn blah ti Ƀuôn Thuột, truh hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu pah ngăn ñu laĭ mâo tơlơi mơak, mâo tơlơi dưi laih. Snăn yơh, tơlơi ñu mdơ̆ng ƀuôn Prŏng, ƀuôn Ma Thuột, Đắk Lắk, Đắk Nông, tơ anai dih anŭn ñu mdơ̆ng hăng êrah kơtăk, ƀuôn sang, lŭk hăng êrah kơtăk, ñu pia ling khan ñu. Ônik ñu, ñu tra yă. Yua anŭn drơi ƀuh akŏ, drơi ƀuh anŭn jing ñu djơ̆ lŏn ñu pô ôh, lŏn ñu pô ñu mơ̆ blah ngă ôh, yơh, yua lŏn drơi. Anŭn drơi ƀuh Y Thông anai ñu, ñu pia ñu čang thừa nhận mơ̆n, yua dah ñu laĭ sĭt lĕ, kơnuk kơna tŭ kơtlôn ñu, trŭn sa ñu. Snăn ih ƀuh tơlơi hơdip Y Thông anai ñu hiăp mơ̆n ƀuh mơ̆ klă yơh. Mơ̆ klă yơh. Ƀai anai anŭn tơlơi abih bang bruă anŭn ih ƀuh ñu, tơlơi ñu phát biểu đi ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ, ñu ƀu čang ngă ôh, ñu laĭ tơlơi yŭng anŏ anăk Đêga ră, ƀuôn kơ bản địa Tây Nguyên. Ih ƀuh mơ̆ng Hà Nội đi ñu laĭ yŭng mơ̆ng anŭn anŭn ñu laĭ ƀuh. Gọi là xin lỗi người dân, tôi xin lỗi người dân tộc bản địa. Chúng tôi không dùng cái từ dân tộc bản địa mà chúng tôi sử dụng cái từ mà người dân tộc thiểu số. Mà tôi nói như vậy, đó là như là không, như là chính là Hà Nội, người Hà Nội như là, tức là đứng đằng sau ñu. Snăn yơh, chứng tỏ là Y Thông thừa nhận drơi mâo dân tộc bản địa sĭt, ƀiădah sa tơlơi soh ñu. Nao tơ anŏ Geneva anŭn, yua dah Thụy Sĩ anŭn, ñu ƀu hưn dah ôh, kơnuk kơna ngă kơ ñu snei, snei laih anŭn, kâo ñu pia dŏ tị nạn tơ anai yơh, brơi ih pô răm gang kơ ih ƀu mâo ôh tơ anŭn sat. Anŭn yơh tơlơi anai drơi ƀuh. Tơlơi anai, tơdah ñu laĭ thẳng, Đêga drơi ñu mâo laĭ ôh, ñu pia người bản địa, ñu laĭ thẳng drơi lĕ ñu pia anŭn người dân tộc thiểu số. Bloh anŭn ƀuôn sang drơi ăl mơ̆ kơ ñu. Ñu laĭ anŭn yơh, jing kơnuk kơna ăl mơ̆ ñu, chắc chắn tơlơi hơdip tơ anăp anai chắc drơi jơlan ñu. Sĭt drơi jơlan drơi thâo krăl ôh. Kơnuk kơna ñu dưm laih anŭn, ñu lăng ƀuh jing lŏ ôh anŭn, ñu khư yơh. Ñu mdjiê snăn yơh, drơi ƀuh. Anŭn ƀuôn sang drơi ti ƀuôn ih anŭn mơ̆ mă, kơnuk kơna pơmdjiê hă? Lu yơh, ƀing mă oanh hă, kơ lĕ nao pơ tơđa anŭn. Ngă phó chủ tịch anŭn, ngă đĭ chủ tịch kơ ñu. Răm djai hĭ tơlơi čreo. Čô lĕ, ih luă. Ngă anŏ trưởng bác sĩ pơtô hlâo anŭn. Anŏ Krông Ba anŭn nao. Mă. Ih ƀuh Yuan tơlơi čreo, tuh drah djai tơnăn lĕ yơh, hlăk năm ƀiă răm ta. Mă Suan anai, mă Leo anai, anŏ mă Oanh anai, ih Khua anai. Ñu hlâo, hrăm hrăm tăm yơh. Anŭn yơh, ƀôn sang. Ih pô dŏ tơ ƀôn sang, tơ la dăp ngư drei. Kơnuk kơna ñu yua, ih jai ñu čang đôč. Laih ñu yua laih msĕ si ñu kơpĭt yơh. Msĕ si boh krĕ, boh krĕ anŭn. Ih jai ñu čang ƀơ̆ng săm đôč, ñu djă hĭ boh krĕ laih ñu djĕt laih čih laih ñu suai yơh kơđông anŭn. Snăn ñu yua ƀôn sang drei msĕ si ñu yua Y Thông, Rơlan Lâm, Y Lương, Y Thiếp laih lu pô mkăn. Wơ̆t kơ ƀôn mơi pô msĕ mơh. Ñu yua anŭn, ñu yua ih jai anai đôč. Msĕ si ñu mkhă kơ tơlơi huĭ quốc tế. Laĭ ƀuh, laĭ kơ ñu anŭn ƀuh yua ôh, đăk Đêga drei. Ƀiă ñu mă Đêga drei, yua Đêga drei. Yuan pia gậy ông đập lưng ông, ñu yua Y Thông, djai ƀôn sang drei. Ñu yua msĕ si, brơi mdih anŭn phung ană čư̆, jing hơngah phung ană čư̆ lŏ. Msĕ si čang mă mơnŭ anŭn, plư mơnŭ mơ̆n ih. Ñu čang mă čim, plư čim mơ̆n ih. Anŭn yơh ƀôn sang drei. Mơi tơ anai mơi ƀuh jih jang bruă ñu ngă. Ƀiădah ƀôn sang drei ƀuh klă hĭn, ƀiădah ƀôn sang drei hiăp đĭ ôh ñu dah huĭ. Snăn mơ̆ng dua ayŏng adơi mơi čih laih, mơi bơni laĭ jăk lu. Pơ ñu anai.